لنا إنك أنت العليم الحكيم. Kitaba me Eşşerhül Müyesser fil Mequlatil Eşer. Eva Abdülkerim Müderris. Belê. Ji Kurdistana Iraqê. Belê. Saniyen el cehlu. Evê di diya cehle. Yani me berê derbas kir evê ewel ilm bû newsa. Evê di diya cehle. Ji keyf ji keyfê nefsanî ji keyfê nefsanî yek jê ilm bû evê ewel evê di diya cehle. Ev cehle hani el cehlul murekkeb. Esani el cehlul murekkeb cehle murekkebe ve urife بأنه الذي لا يعلم صاحبه الجهل البسيط هو الذي يجهله الإنسان ولا يظن خلاف واقعه. معنى شو سكرتن؟ شو؟ أو أول بيجي. الجهل المركب. الجهل البسيط. ما يخون نقل. وإذ ذكرنا العلم بأقسامه فلنذكر الجهل بقسميه. أم أعطنا ويدا أم سأل ويدا بخوي الخوزي تمام. وإذا ذكرنا العلم بأقسامه وقت ما ذكر علمك بتمام قسمه فلنذكر الجهل بقسميه. كما يقول علم تمام. علم اليقين عين اليقين تمام. وحق اليقين. تمام. ما وانا قلتن وما قو علم شكلي ويجيك مشكي دري دركت حواسة درتي ونظامم جا اوكي در خيال درتي ظني درتي الحاصل ما قلتن بله بله. إجا أمي جهالة بس يا إجا أمي بحث جهلي بكن جهلي أمي بيجن تقسمي يعني. تقسمي يعني. بله أولا أبا أول الجهل البسيط جهل بسيطة جهل بسيط شيء هو الذي يجهله الإنسان ولا يظن خلاف ولا يظن خلاف واقعه. إنسان وصل ظنك و قد ظنك أو يعني أبيج واقع مخالف بجناك. أبي ظن يجهل الإنسان ولا يظن خلاف واقع. يعني ظنك يعني يعني ظنك في أوايا وتخمينك أو نوصى بجناك. أبيج واقع ترسبه تخمينك. أبيج جهلة بسيطة. بله. Yani ceheleki basit yani sa ew pir zêde giran nine yani texmîna ku dike texmîna muxalifê wê texmîna xwe nake yani. الثاني ثانيا الجهل المركب جهلة مركبة أم جهلة مركبة شخو ما بري دفقيتي در سلف جاري تكره من دي أمهين بونه وعرف هاتيان هاسكر أم جهلة مركب بأنه الذي لا يعلم صاحبه أنه لا يعلمه. يعني خويه وجهله خويه وجهله نزانه كل نزانه جي جوش لقي زانايا علما بأنه يعتقد خلاف الواقع وخلاف ما عليه شيء. يعني زانينك كوسا باور دكه يعني نزانه كل نزانه زانينك بأنه يعتقد خلاف الواقع نوصى سيدا أو علما سلوى نوصى سيدا علما كما فعل لا يعلم جوك بمعنى ها لا يعلم صاحبه أنه لا يعلم علما نوصى يعني خوي ونزانه علمك نزانه إيه شو نزانه بأنه يعتقد خلاف الواقع. سيدا وعرف بأنه الذي أو جهل مركب الذي لا يعلم صاحبه صاحبي نزانك أنه لا يعلم نزانك نزانه لا يعلم علما بأنه يعتقد خلاف الواقع أو نزانه زانبون كي اعتقاد خلاف واقع دك أو يا ويا هواي نزانه. تمام يعني أبتشتكي باوره تشتكي بي باوره كوفيا مخالف واقعية تشتكي وصل نزانه. أبويا وين نزانه. وخلاف ما عليه شيء أو تشتي هاني وخلاف يعتقد خلاف الواقع وخلاف ما عليه شيء. يعني أبيا gerçek dişiye. يعني في هواي نزانه نزانه خلاف واقع وخلاف ما عليه شيء. أبتشتكي أبيا هوية أبي تشتي لسرية وكي أو تخمين دكان نزانه كوسانين. منهم ثم الكيفيات منها ما يتعلق بالمحسوسات ومنها ما يتعلق بالنفس. كيفيات ما هناك جوان محسوسا. Tealluqata xwe mehsûs e bi çi ber çava ve digirin ya bi wan hissiyata ve digirin. Hinek ji wan jî nefsî ne. Hinek keyfiyetê me jî yanî halet û dûrimê me jî îja nefsî ne. Yani ê ku mehsûsa ve bin bi dest e, bi çav e, bi guh e, bi dem lemsê ye, bi filanê ye. Û ev ê ku nefsî be sadece tesewirî ye, yanî aql e. Belê. Ve hiyel me'rûfetu bil murekkebatin nefsaniyetî. Nav ew jî wan re dibin çi? Murekkebatê nefsanî. Ev ma yeteallaqu bin nefsî el me'rûfetu bil murekkebatin nefsaniyye. Belê. Ve mînha ji wan murekkebatê nefsanî ye el îradetu. Ji wan yek jê îrade ye. Ên îrade çi ye? Ve hiye meyelanun nefsî fil îqdamî alel emelî ew terkî. Tamam. Meyla nefsê ye. Bi bar ka em vê îşî bikim ya nekim. Îrade. Yanî di kirin û nekirinê de jê re seçimkî heye. Tamam işte. Yanî ji kirinê re jî hakim e, ji nekirinê re jî hakim e. Ew îrade. Îca ew ê bike neke. Ha. Ve bihazal meyelanî yetereccehu ehedul meqdûreynî minel fi'lî Ve bihazal meyelanî yetereccehu ehedel meqdûreynî. Ew ê ew şexsê me tamam ew ê tercîha her du meqdûrê me ji kirin û nekirinê ew ê tercîha yekî bike. Her du jî kare bike kare neke ya ê tercîha ya kirinê ya nekirinê. Fî eyî weqtîn kane di herhangî wextekî de ew ê tercîha wî bike ji enel axerî li ser evê dinê. Yanî ya kirinê li ser nekirinê ya nekirinê li ser kirinê. Mislu örneğin en temîle îla zeraatil ardî. Tu meyl didî tu dibêjî ez ê erdê xwe yanî bajom ez ê erdê xwe mesela tov bikim. Nok. Ha û fetezre'uha. Bihar e qene em noka bifiroşin. Belê. Ya em noka bixwin xweş e nok xweş e nokê te ew. Mesela deqekê zoran. Temîlu îla ziraatil erdî û fetezre'aha. Fetezre'uha tu wî jî ziraet dajoyî yanî ha. A eva viya çi ye viya ev ya îrade ye. Fela yuqalu innaha Îrada yek ji her du meqdûr e, tercîha yekî dikî li ser yekî. A em fela yuqalu nayê gotin innaha tercîhun bîla murecihîn. Ev tercîha bê murecih e tişkî wisa tune ha. Çima? Lienne kullen minel meqdûreyni mutesawiyani fil îqdamî aleyhima. Her du ya ji karibû bikira jî karibû nekira jî. Karibû erdê xwe ziraet bavê te jî karibû navê te jî. Ê piştî ku her du ya jî meqdûrê li serê bû û rabû wî tercîha ziraetê kir ev ya bû çi? Ev ya bû îrade mele. Lakîn el îradetu turce tur turcehu eheduhuma alel axerî. Ave îrada wî ye ku tercîha yek ji wan kiriye serê ê dinê ya. Her du wek hev bûne. La Ez ونام لأن كل من المقدورين متساويان في الإقدام عليهما أما لكن الإرادة ترجح أحدهما على الآخر يا إرادة يكو ترجيح يك جوان ذكر سر يكي ها يعني كو ترجيح يك زراعته كيسا نزرعته نوصا لكن الإرادة ترجح أحدها مع الآخر. تمام ومنها القدرة إجا إرادة جوان جوان أوكي نفسها ومنها جوان مركبات نفسي. المركبات النفسي منها الإرادة ومنها القدرة. كو إيشا ما كاره كاره بك يا نكاره. إذ قدرة وهي الصفة النفسية التي ترجح أحد المقدورين أو ترجيح يك مقدوراتك بشرط الإرادة على الآخر. بشرط إرادة جلسة ترجح على الآخر ترجيح كرسة بدنه. مثلا لأن سادة كي غريب صدقة كي القدرة وهي الصفة النفسية التي ترجح قدرة ترجيح أحد المقدورين أما ترجيح بشرط الإرادة على الآخر يعني إرادتي على الآخر شرط إرادة والسر إدجي هي بله أنا أبيا أو كوي قوة إرادة كر قوة زراعت بكه لسر ترك زراعته هم إرادة كر هم قوة ويل سري هبو دبردا ده كيف نفسي الميدان یک جه إرادة یک جه قدرته ها قدرت نبه إرادة هبش بوشه دبردا قدرت يعني ترجيحها يكش مقدورة سريتنا أما إرادة إيدي هي نعم إرادة إيدنا هبه هردو هبرا نابنو بشرط الإرادة على الآخر تمام أزورا بني بشرط الإرادة. Bi şert el-iradeti. Binê. Turecihu ji alel axerî. Ha. Bi şert el-iradeti alel axerî ne serî. Binê sola. وهي الصفة النفسية التي ترجح أو صفة ما نفسي قدرته ترجعتك أحد المقدورين يكش مقدورة ترجعتك تمام أما بشرط الإرادة إرادة جرابة إذا ترجح على الآخر ترجعتك سر الآخر تمام لأنه إذا فقدت الإرادة على أحدهما امتنع الخيار وقتك إرادة نبا كنت يكي ترجعتك سر يكي أو شاقي سدا بنه دقت بك. بشرط الإرادة إذا فقدت إرادته على أحدهما. إرادته على أحدهما بلو. لأنه إذا فقدت إرادته على أحد. سيدنا بري من بريج درباس كير بني. وهي صفة النفسية التي ترجح أحد المقدورين ترجح أحد المقدورين على الآخرين بني أن بني أن صعيفة أم جي درباس بني يترجح أحد المقدورين من الفعل والترك في أي وقتين كان على الآخر. أبيج عين وصاية ترجح على الآخر أو ما بريد الباسكل بحسب إرادة ده. ترجح أحد المقدورين على الآخر. إذا برتج ترجح أحد المقدورين على الآخر. هي بشرط الإرادة شيء. أو بش يعني أف قدرت من القدرات أو قوتك صفتك النفسانية ترجيح يكش مقدورين نفس الآخر يا ما بش يعني قدرت را شرطك دجية يا جري إرادة هبه. ها جري إرادة بي إرادة تشي نبا كو بي إرادة تشي بيه أو نكيف النفسانية. ها تمام زولا. وهي الصفة النفسية التي ترجح أحد المقدورين بشرط الإرادة أو جملة معترضة أو ترجح على شرط الإرادة معترضة بشرط الإرادة على الآخر لأنه إذا فقدت إرادته على أحدهما إرادة سر امتنع الخيار سشم تتنى يعني أو شيء بشرط إذا فقدت الإرادة إرادة على أحدهما على أحدهما تعلق بإرادة بتكي أو بشرط إرادة على الآخرين أو بيبه بك جبك ببيك وإلا تدي على أحدهما ترجيح كبيني جدرانك. أظن ترجيح قوة ترجيحتك تيجي على أحدهما تعلق ترجيح بك كات ترجيح تشكل بيني. تمام برا وصل أم درباس بن كما درباس نبى اللي بنا باشي درباس درباس نبى كما ألقى مني كما ألقى من شاهق كما ألقي من شاهق يكتي آويتن جيك بلندا أو إلى البحر يا ما بي دابة جدنزي فلا خيار له ليصون نفسه عن الهلاك. عندي تسچمك أبيا تنية كو أبيا جواب أبيا خو محافظة بك ج نفس خو هلاكي يعني إرادة جرتنا. دمك أجفرا بني تق بني جبرانك عاشق ونت عبارة بكي أب على أحدهما متعلقة بإرادة فيه. طبعا. بشرط إرادة على الآخر إرادة وسري آخر جابه يعني كو جي دنيكا إيه كو ترجيح دكا قدرته وسر هي إيه دنيكا جناك قوته وسر نكرناوي ويا خدك كو بك جداهيك مكارا خوشي دور بك ويا خوشي محافظة بك مثلا دفتا دبي لأنه إذا فقدت إرادته على أحدهما إرادة سريكي وقتك تنبه امتنع الخيار خيار كنت سچم حتى تنه سچم تنه وكي چه كمن ألقي من شاهق أو إلى البحر بي آوتن ببالش تياكي دا باوي آوتن خواري ويا بي آوتن باوي بحري دي إنسان يعني قوة اختيارية كو خو محافظة بك نيلة بك ويا خو خبرة فينا ويا خو هواكيش خو بك قوة هي تنه أبيا سچم دبردا تنه. بله. فلا خيار له ليصون نفسه عن الهلاك. تمام. خيار تنه. آدمك أبيا إذا فقدت إرادته على أحدهم لأنه أبيا بشرط إرادة والسرية تجي هذا يعني كاربا خوشي مدافع بك كاربا خوشي محافظة بك كاربا ويجي بك معنى أبا. تمام مظلوم. درين وقت نما زاني. ألقى. في اليم مكتوفا وقال له إياك إياك أن تبتل بالماء. Wî avête çem û dest û pî wî girêdayî. Fil yem yem behra elqahu fil yemmi. Wî avête behrê û jê re got dîqat bike dîqat bike bira canê te şil nebe. Mektufen avêtî dest û lingê wî girêdayî. Û jê re got çi got dîqat bike. Got iyake iyake got eman eman xwe mihafize ke tu şil nebî. Êla ku destê piyê girêdaye çawa û davê behrê wê çawa şil nebe. Belê. Yuqalu li misli Yani hadha alhaleti. îrada vî merivî, quweta vî merivî ji neşilbûnê re heye? Na, çara wî tune. Tune. Belê. Ha demekî çi ev îrada alel axerî ev îrada li serê di tune ye. Erê. Yuqalu li misli hadha alhaleti bil lughati alkurdiyeti naçarî. Ji bi lughatê kurmancî ji viya yanî çara wî tune ha mecbûr e. Yani bêçarî ye yanî çara wî ya îmkanê wî tune ye. Ve kezalike in lem yetemekkene anil amelî fela yeteallaqu şe'nu bil îradetî. İmkana wî tune be ku wî îşî bike nikaribe bike ew jî dîsa îrade tealluqa îradê pê ve nayê kirin. Fela yeteallaqu şe'nuhu İn lem yetemekken anil îmkana wî ji emelê ne fela yeteallaqu şe'nuhu bil şenî wî bi emelê jî bi îradî jî pê ve xwe nagire. Piştî ku nikare bike îrada wî çi ye jê re. Belê. We mînha ji van keyfiyatê nefsiyê el keyfiyatu nefsiyetu keyfiyê nefsî kel lezetî lezet wel elemî elem madiyen we manewiyen ev lezet û elema me çi madî be Çi manewî be? Fel elemu, elem çi ye? Huwe sifetu sifetun inqiba inqibadiyetun ew te ger wê hebe. Sifetun inqibadiyetun lin nefsî. Yani wisa haletekî ye ku nefs wisa tê tê kapatmışkirin ha. Jê tiksinmiş dibe, aciz dibe, rehetsiz dibe. Tehdusu bi idrakiha. Tehdusu peyder de bi îdrakiya bi îdraka wê sîfetê. Bîma la tulaîmun nefse. Bi şeklekî ku ev ya ne uygun e ji bo nefsê re, ne munasib e. Tehd binê huwe sîfetun tehdusu ev sîfet hadis dibe bi îdrakiha bîma la tulaîmun nefse. Bi îdraka nefsê ê nefs ku çi îdrak Bi îdraka wê sîfetê ku manî şexs ew îdafa bal mef'ûlê be îdrakê îdafa bal mef'ûlê. Bi îdraka şexsê ha wî sîfetî De îdrak dike bîmela tu bi tiştekî ku uygunê nefsê nîne. Nefs jê rehetsiz dibe yanî nefs kêfa nefsê jê re nayê. Seyda. Ey ji mane bikim. Sifetun sifetekî ye înqibadiyetun linnefsî tehdusu peyder dibe vê sifetî bi îdrakiha bi îdraka nefsê bîma nefs îdrak dike tiştekî ku la tulaîmin nefse ku ne uygun e ji nefsê re. Tiştekî mesela bînekî Dûrimekî. Ha nefs wextê wî îdrak kir heme nefs jê tiksinmiş dibe ha. Tehedusû. Seyra tu ya îdafa bal fealê ve bikî ya tu îdafa bal mef'ûlê ve bikî. Yani tu kîja bikî yek ê din mehzûf e. Ê tamam. Tamam. Bi îdrakî ya îdraka nefsê îdraka wî sîfetî dike ya ew sîfet digihîje însana ku însan ne uygun e însan ya însan digihîje wî sîfetî însan re ne uygun e. Ferq tune yanî. Ev sîfet peyder dibe bi îdrakiya bi îdraka nefsê îdraka wî jî bîma bi hal dûrimekî şe'nekî ku la tulaîmin nefsê. Tehadüsü bi îdrakiha îdraka çi? Îdraka nefsê. Sîfetek ye tehadüsü li nefsî îdraka nefsê ji çi re? Bîma îdrak dike tiştekî yanî dûrimekî halekî ku la tulaîmin nefse. Yanî mesela tu. Îdraka nefsê ji wê wesfê re bîma îdrak dike bîma la tulaîm. Belkî edreke îdrak fail û mef'ûlê tev dixwaze. Yek heye yek tune ye di vir de ha. Tamam. Îdrak ya îdraka nefsê ye. Nefs îdrakê çi bike? Îdraka wî sîfetî dike îca wî digihîje kê îdrak dike îca ev bîma Yani hed car û mecrûr muteliqê vê ve ye. Îdrak dike bîmayekî ku ne uygunê nefsê. Yani îdraka îdraka ma dike îdraka ma. Ma la tulaî min nefse ha. Ew ma la tulaî min nefse çi ye? Yani mesela em bêjin tu yekî divînî way li erdê ye dike bimire. Ya tu dûrimkî divînî ew ana ji xwe örnekî wî dide dide ha. Kema yehdusu bedê. Kema yehdusu hazel elemu hînema yeşimmil insanu raiheten keriheten. Çawa peyder dibe evê vî sîfetî kema yehdusu hadel ele kema yehdusu hadel elemu evê aciya hanê me got peyder dibe hînema hînema yeşimmu el însan însan bîn dike raîheten kerîheten bîneka nexweş wextê ku bîn dike ava ew sîfetê meydanê yanî nefs wisa tiksilmiş dibe nefs wisa înqibad lê çêdiba. Ew yara meşheden mefza'en. Sare burkî kelîmekî bêjim. Yanî yeşimul însanu raîheten kerîmet kerîheten yanî mewcûdî wî reyhê dibe. Tamam. Ne wisa? Mewcûdî wê rayhê dibe yanî îdraka wê rayhê dike. Tamam. Lê nefs dike. Nefs dike. Nefs dike. Tamam nefs dike firq tune yanî ya îdraka nefsê jû ra ya ew gihîşte nefsê ya nefs gihîşte kê firq tune yek îla gere bigê yekî. Ku negê yekî înqîbat çênabe. Ya dîtina yekî ji yekî ra çêbibe ku înqîbat çêbibe. Tamam. Mana jê ev e. Belê zûna. Ew ya ra meşheden mefze'en. Ya jî Mufzi'en. Mufzi'en. Qorqunç wisa ew kê dibîne, manzara kê dibîne. Yanî manzarekî ku meriv tirsîne, yanî meriv jê hêbet digire, îbret digire, yanî heybet digire. Heybet nîne, heybet digire. Belê belê. Ve emel lezzetuhu. Îja me got elem ev e. Îja lezzet çi ye? Feye sifetun irtiyahiyetun linnefsi. Sifetekî ku nefs pê rehet dibe, mutlu dibe, bîna wê dertê. Tehdusu li îdrakiha peyder dibe ji bo îdraka nefsê bîma tulaîmun nefse. Tiştê ku uygun e ji nefsê re. Tiştê ku nefsê re uygun e, nefs wextê wî îdrak dike hemen ew sifet tê meydanê. Feyehdusu leha ji nefsê re peyder dibe hisiyen madiyen. Li ber çava û maddi olarak hissi olarak ev halet lê peyder dibe. Mesela kema yecidul insanu el lezzete fil met'umat. Ha insan çawa dike peyder dike lezzetekî di van xorin û vexorina de. Ewil fewakiye lezîzete ya fêkiyê lezzetlî ew tekûn ew tekûnul lezzetu hissiyeten. Me got belê deqekî. Me got li jorê me got ve eme lez feyahdusu la hissiyen madiyen newsa. Me got ku lezzet hissî be. Ew tekûnul hissiyetu hissiyeten. Wel elemu madiyen ve manewiyen. Tamam. Îja. Ew tekûnul lezzetu hissiyeten ve manewiyeten. Ya jî îja lezzeta me hem hissî ye hem manewî ye. Her du ji te de hene ha. Kema yeqûlu şair Bahaüddîn Züheyr. Ev ê şiirê gotiye Kerem ke Seyda. Ya leylu til ya şewqu dim înnî alel haleyni sabir lî fîke ecru mucahîd în seha enne leyle kafîr. Ya şevo dirêj be. Ya şewqa min dewam ke îştiyaqa min, eşqa min dewam ke. Înnî alel haleynî li ser haletê dirêjayiya şevê û dewama eşqê sabirûn ez sebirlî me. Lî fîke fîke ecrun ji min re te da xêr ki ecrû mucahid. Xêra yekî ku cîhadê dike. În seha enne leyl eger ku sehî be ku dibên ji leyl kafir e û ez jî ku bi te re micadele bikim dirêjbûna te de û ez ber xwe bidim hetanî şeveqê ê dimekî xêrek xêra mucahidekî ji min re heye. Ava di vir de til ya leylo tir ya şewq û dim. Ev ya hem lezetekî lezetekî hissî heye û manewî ye. Çimkî tu tiştî ku ew ê bide nefsê sadece bi kêfa nefsê jê re bi hîssen tune ye. Çimkî ne xwarin e, ne vexwarin e, ne bînkirin e, tiştekî ku bê zahîrî tune. Ama İşte wekî ku wekî ku ez dibê ku ez jî ez jî micadele bi şev dirêj bibe ku ez jî bi dirêjaya wê re micadele bikim ku ew jî ne kafir be wekî demekî ev ji min re xêrekî tê nivîsandinê kêfa min ji wê xêra min re tê ev ya jî dibe Lezeteka hem hissî ye hem manewî ye. Lezeteka manewî. Lezeteka hem hissî ye hem manewî ye. Alo. Efendim. Min got hem hissî ye hem manewî ye ew tekûnu lezzet hissiyeten we manewiyeten û örneka wî dide. وتكون اللذة معنوية خليطة بالتحصل. Seyda. Efendim. Ana evê şi'rê yanî hem hissî ye hem manewî ye. Erê. Tamam. وتكون اللذة معنوية خليطا بالتحصل كما قال مجنون ليلى. İnşallah lezzet ama maneviye ama yani sanki karışmış nava wê biye tehassul yani ew tîne elde dike vê ew kanê ji xwe re newsa? Yani ew ji xwe re çê dike. Ew ji xwe re çê dike. Ma yani ew wekî ku lezzet ew ji xwe re wê lezzetê çê dike weyla merivûya wê lezzetê nabîne. Ê tabi kerem ke. أمر على الديار ديار ليلى أقبل ذا الجدار وذا الجدار جدارا. Ez derbas im li ser diyara. Ama ewan diyara diyarê Leylayê yê ku Leyla tê de heyat derbas kiriye li ser wan diyara derbas dibim. Ez ê wana destê Leyla a bi vî dîwarî bî ez paş dikim. Ez çim dî dîwarê anêka paş dikim. Ev paşkirina dîwara lezetê tune ama Tesewira ku destê Leylayê pê bûye, bedena Leylayê pê bûye, Leyla li vî dîwarî nêhirtiye, kêfa wê ji Leylayê re tê, ew kêfa wî lezet ji wê dîwarî dayî hiltîne û wî dîwarî paş dike. Belê. Em dewam dikin. Belê zora. Wema tilke diyaru şeğefne qelbî. Welakin hubbu men sekene diyara we ma ewan diyara şexefne qelbî eşq şexef qelbê min eşqê xwe nekirine welakin hezkirina ê ku li wan diyara sekîniye a ewan qelbê min eşqê xwe kiriye. Yanî ku ez eşqê wan diyara xaniyê ku ez paş dikim nînim Ez eşqê ew Leyla ku li wan diyara sekiniye, ez eşqê wê Leylayê me ku destê Leylayê bi wan dîwara bî ez jî paş dikim. Belê. Kerem ke zilam. Ew kema qale şairkî tu jî gotiye, Rehbul felatî me'al e'dai dayyiqe, femmul xiyatî me'al ehbabî meydanu. Ev jî qîle herhalde bi texmîna min bi haşîka camî re derbas dibe, qalê vê şi'rê Hezretî Elî ye radiyallahu anhu. Hezretî Elî ye? Heh. Haşîka camî re derbas dibe. Rehbul felatî fereya çolê digel neyara teng e. Çiqa mel çorekî ûşsiz ûcaxsiz bucaxsiz be jî çiqa fire be ku tirsa neyara tê de hebe teng e. Tebatî nayê meriv cîkî meriv star neke. Semil xiyatî kuriya derziyê me'el ehbabî meydan bi dosta re meydan e tirsê tune, xewf tune, çiqa sixintî hebe jî bi dosta re wext derbaskirin xweş e. Mene. Ya qet zana xeber da ya. Mene zana. Ve min ehseni ma zukire fi tilke qewl Zemexşerî. Qewl apê Zemexşera. Ka gotiye çi? Kerem ka zana. Sahrî li tenqîhul ulûmî elezzu lî min weslî ganiyetin ve tîbi inaqîn. Mene. Ve temayulî taraben li helli awîsetin. Eşha ve ahla lî min mudametî saqî. Belê hebo hebo mane ke. Sada bike şerê biqedînin. Ve serîru eqlamî ala ewraqîha ehla mine dûkaî wel uşaqî. Ve elezu min neqrîl fetatî li deffiha neqrî li elqer remle an ewraqî. أأبيت سهران الدجى وتبيته نوما وتبغي بعد ذاك لحاقي. Dibê sehrî şevderbaskirina min li tenqîhul ulûmî ji bo ku ez îlma tenqîh bikim yanî ez wî temîz bikim. Wan jê biqetînim, arındırmış bikim. Wiya nexweşî wî, nebaşî wî, nesehîhî wî ji sehîhî wî biqetînim. Elezzu lî ji min re daha lezetlî ye. Min weslî xaniyetin ku ez bigî bigîjime jinikekî şerqî bibêje wetîbî enaqîn û xweşikayiya bîna ewa wê ew pêra mesela vezele û bîna wê werê kê a ji viya ji min daha xweştir e. Bîna stiyê wê e. Wetemayulî taraben li hellî ewîsitî meyla min ku ez kêf bikim ji bona helkirina meselekî zor eşha we ehla daha îştîhalî ye daha şîrîntir e ji min re min midametî saqî ji dewama ê ku araqê digerîne li ser xelqê û wîca wan dide wan û ew jî dixwin û hişê wan tereb û tereb dibin û kêf dikin û jew dikin. Ve serîru eqlamî ala ewraqiya Dengê qelema min li ser wan pelê ilûma, ewraqê ulûma, ehla daha şêrîntir e ji min re mîna dûkayî tamê ji hûrkirina ehla mîna dûkayî wel uşaqî. Ji hûrkirinê û ji aşiqtiyê daha lezetîtir e ji min re. Ehla mîna dûkayî wel uşaqî. Dûka çi ye Seyda? Çima dûkayê? Edduka û divê eddûku dequ şeyî we saxu we tehnu hûrkirine ya arvankirine yî bike arvan bike yanî wî tabî tiştî ku mer pê re uğraşmîş bike mer lêxekî perçe hûr hûr bike dilê xwe tê rehet dike ya. Ez ulan yanî yanî meriv mis ev ê miska hişk a caf ku tînin hûr dikin û. Serir û eqlam ala ewraqiya li ser ku ez dengê qelema min li ser perê ulûma were ne wekî ku tişkî ku ez dilê xwe tê re rehet bikim ez hûr hûr bikim perçe bikim. Minel dukayî wel uşaqî û ji aşiqa jî daha ji min re ehlatir e yani. Şêrîntir e. Ve elezzu ji min daha lezzetlîtir e min neqrîl fetatî ji li çav lêxistina qîzika xweşik ku lêxe lî defiya ji bi erbana xwe xe û neqrî li elqa remla an ewraqî îca eleddu neqra min ku ez bavêjim qûmê yanî ji pelê xwe ji qûmê bavêjim mana ku ez pelê xwe ji qûmê bavêjim yanî ew tiştê ku ji min re ew ê xubar be dûman be ew ê dûmana xwe ji wî îlmê xwe ez bavêjim bes îlmê xwe Na na ez ola wextê ku dinivîsînin kaxiz maxiza dinivîsînin Bal qûmê dixe tîne ser pelê wan. Îcar divê ez ewê qûmê ji ser pelê xwe bavêjim ji bo ez pelê xwe binivîsînim. Xwedê îcar mexsed jê qûm nine, qûm li ser pela tune dirda. Yanî ew sorina di wî îlmî de ew xubara ku ew ê hebe, dûmana ku hebe, nekifşetiya ku hebe ku ez wê nekifşayiyê rakim, aviyanê ka ji min re lezedîtir e ji lêxistina ku keçik ji min re li erbanê xwe û ji rê reqsê ji daha xweş. Belê. Belê. Ebîtu sarane duca ve tebîtu newmen ve tebgî ba'de zâke lihaqî. Ebîtu sarane duca. Ez ê bigerim yanî Di tarîtiyê de bêxewtiya bêxewtiya tarîtiya şevê. Tamam. We tebîtu û tê jî bigerî tarîtiya şevê de ebîtu serane duca we tebîtu newme. Ez ê bigerim bêxewa tarîtiya şevê tu jî bigere raketî. We tebgî ba'de zalike lihaqî û tu jî telebe bike tê xwe bigînî min dibe ku tê xwe bigînî min ya. Yanî ez ez şev xewa xwe li xwe bibim û ê te jî tu bixerînî Ez şeva xwe li xwe biherimînim di ilmê de bixebitim û tu jî mişir mişir radî tê xwe bigînî min olur mu öyle bir dawa? Nakijî min a. Belê. Apo Zilmexşerî rehma Xwedê lê be bes e ya. Bes e bes. Esabekum Allahu xeyren kesîr. Wey ya Allah.